Арҵагатә шәҟәқәа аҵаҩцәа рзымхара апроблема еснагь иҟан ареспубликаҿы. Убри азы есышықәса ашәҟәқәа рзаархәалар акәын аҭаацәа. Ашәаҟьаҽны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра ахаҭарнакцәа Аҟәатәи ашьҭаҵарҭа аҟнытә араионқәа рышҟа арҵагатә шәҟәқәа реихшара иалагеит. Есышықәса еиԥш сынтәагьы хәыда-ԥсада араионқәа зегьы ирызшахоит. Арҭ иахьатәи аамҭазы, цәыббрамзазы, аҵара шықәса алагара азыҳәаны, ф-маҭәарк рыла ашәҟәқәа аиҭаҭыжьра еиҭарҿыцны иҭыжьын, иара убасгьы ашықәс иалагӡаны ашықәс нҵәаанӡа егьырҭ ашәҟәқәагьы аиҭаҭыжьрахь ишьҭқәоу рацәоуп. Иахьагьы егьырҭ ашықәсқәа реиԥш ашәҟәқәа араионқәа рҟынтәи, аҵараҟәшақәа рҟынтәи иҳауз аҳәара шәҟәқәа инарықәыршәаны, ишьақәыргылаз асиақәа рыла иахьа ашәҟәқәа рзаҳшоит араионқәа рҟынтәи иааны. Еихыршо арҵагатә шәҟәқәа рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп актәи инаркны 11-тәи аклассқәа рҟынӡа аҵара зларҵо амаҭәарқәа. Ашәҟәқәа ироуп Аԥсны аҭоурых, аԥсуа аԥхьара, еиуеиԥшым аклассқәа, иҟоуп иара аурыс литература, иара ара Аԥсны иҭҳажьуа, уигьы ыҟоуп. Убас инеиԥшым 10-тәи акласс аԥсуа бызшәақәа, зҳәаз еиԥш аԥсуа шәҟәқәа, Аԥсны иҭҳажьқәоу, ҳара аҵара аминистр иҭҳажьуа ашәҟәқәа зегьы хәыда-ԥсада араионқәа ирыҭоуп, араионқәа нас дара аҵараҟәшақәа рахь рҟынтәи ашколқәа рахь иршоит. Ашәҟәқәа ыҟоуп, аԥсуа шәҟәқәа иаԥсуам ашколқәа рзыҳәан ҳәа, убырҭ ашәҟәқәа, убырҭгьы зегьы рыла еиқәыршәахоит. Иара асиа шԥашьақәыргылоу ҳәа, нас азҵаара ҳазцәырҵуазар, аҵара шықәса ахыркәшамҭазы араион аҵараҟәшақәа ашколқәа рҟынтәи асиақәа еизыргоит, абри аҩыза ашәҟәқәа ҳагуп, абри аҩыза абиблиотекақәа рҟны абри аҩыза ашәҟәқәа ҳамаӡам ҳәа. Нас араион аҵараҟәша еидкыланы асиа иаҳзаарышьҭуеит, абри аҩыза ашәҟәқәа ҳагуп, аскладқәа рҟны иҳамоу, нас асиақәа рыла ҳрыхәаԥшны иҳагу аиҭаҭыжьрахь еиҭах мана еиҭариашаны ашәҟәы иҭыжьқәаз еизганы, аҵара шықәса алагамҭазы араионқәа аҵараҟәшақәа ираҳҭоит, аҵараҟәшақәа ашколқәа ирзыршоит. Иҳәатәуп сынтәа хәыда-ԥсада еихыршо ашәҟәқәа Аԥснытәи ашколқәа зегьы рҭахрақәа 90% рыла ишхадырҭәаауа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.